kebo muchungya hai se. Tini borok kok rwi twi phaikha, norokno rwnai cholinani bebosta khlaiwi. A cholinani bebosta hwnmale mungsa se kwrwi, accept se khaigra yako hai se. I card se mangra yako surrender khaimani. NLFT wngthung, ATF wngthung. Hwnkhe je phaimani no to borok accept khainani kok bwle. Ega NLFT bwle wngya hwnwi sao, tei sorkari bar bwle case wngwi tongo, NLFT case, ATTF case wngwi tongo. ATTF khaya bwle hwnwi hino borok. Tai kaisa khe aro ATTF ni case thepai tong phiyokba. Borok jotto facility rwnani hwnwi twi phaimani. Tabuksa jora kisa man riya borok. Aswk jora. Omo maya sak norok kasu tongnai oro. Omo maya sak jora chwng omo tongnai. Suda a facility simi ya, chwng facility simi manma bai je chwng santi obo ya. Chini pura pur case painani nangnai. Case pai riya sak poisa to, nongni case pai ri suk chirai chwng. Immediate chwng tini ni bising khalai pai rinai. Hwnwi hiya sak poisa to, o lama kasumani yakarjak lak. Kasu da kunu kebengmung aswk jora tabuk phung jora mani kunu kebengmung rok da tong. Kunu kebengmung to nukya kho, tabuk sak jora kebengmung to kwrwi kho, kaham no tongo. Koklam sabo salai kha aswk jora. Koklam to salai tongo, borok to rwnai yakadi hinwi no. Hai phano chwng aswk bai to gosinai manani kok ya hai se. Sir, tei kaisa kok, oro to norokni je hetu NLT, ATTF tongwi tongo, phiya ba tini borom gwnang je NLT ni ojama hinwi khnajak je, bo tan phaiya oko chini. Oro kisa buchimani bhul tongo. Kisu songkok leader rokni kisa bhul buchimani tongo. Karon o bhul buchimani karonwi no, o sondohoni karonwi tini omo hai wngo hai se. Tini hotoso Prosenjit, ha, hotoso haste pha. Bo, bono bini bektigotoni bagwi hinwi borok uansugwi mano ba tabuk chini ATTF ni president Joel, ha, bono bo bini bektigotoni bagwi phano hinwi mano. Kintu Tipra hao je aswk bosor nukha, ang NLFT ni khoroksa adong wngwi 20 bosor lorai khai phaikha. 2012 o phaio, 2012 December mas ni thik 25 tarikh ano borok surrender ni go nao. Phiya ba ani je phaitani aro ba ani asto jona borok accept khaiya. Kunu facility riya. Tai o Suron Debbarma ni case tabukbo pai riya kho borok hai se. Aswk jora jwngjalo tongna hai se. Kintu abo central government ta hai khe tonini saya. Abo state government ni kisa gorbor tongo. Karon o jaga o hingsa ni karon tini mo hai wngo. Aboni bagwi no chwng tabo juthok jotto miliwi abono jesa khe phano santi sompoti o thangwi ba thangwi tongnani bagwi tini chwng baidhota mankha hai se. Sir, ani kok khe tani bagwi Biswamoni sir khe tani bai sokpaiya nongni je o lahar kasamani abo se. Bo tamni bagwi phaiya abo to bini bepar, abo to ang sanani kok ya. Tamo khe nuknai, sabo kubui, sabo tatal nuknai, nogo achugwi leader ya. Leader, leader tamno hin, o leader se sinina nangan hai se. Leader jottono twi si leader hai se. Nogo tongwi saichung simi leader, abo leader wngwi maya hai se. Leader, sabai leader wngkha, kintu asa hajar hajar borok Tipra hao, Tiprasa thwimani, Tiprasani thwi kwsarmani, kintu abo chwng sai mano, chwng practically bai chwng yakung himwi, 11 number gari bai himwi, aswk choba khai phaimani chwng sai mano, kintu borok bwswk himkha ba? Borok buro tongkha ba? Borok to sudu daginai simi si ble, chwng to dagijaknai, chwng sai ma ble. Aboni bagwi borok hamjak khe ba dophano hamjak khe, dophano uansuk kaham khe borok tini o jaga o kok thaisa sanani wngthung ba o jaga sohojogita khai tai kisa bail khe bujogwi, buchi rwui twinani wngthung. Ang obono bong thani koinai. Sir, tei kaisa kok, obo ki borom gwnang sir Prosenjit Debbarma to thanai sal rogo election campaign rok khaima nukha, je rajniti bodol wngwi, but o bodol rajniti chal wngwi de tini o je tai kaisa bodol rok phaiya kwlai bo mohai uansuk. Hotoso bo BJP o hoto bini bekti ni bagwi bo thangwi mankha na. Hai phano mo je tabuk chwng je o jaga khlaimani, Sak saichung bai ya to obo to. Omo political ni bagwi ya hai se, srai srai. Ang tamo political khaikha, tamo bo jaga tong ang tini tangwi sokbai ba. Khub dukho nangnani bwkha o uansugwi naikha khe bwkha muktwi kwlai tongo hai se. Tini o jaga o. Tini chini NLFT ni joto sipai sengkrak rok tabukbo kwbangma birman nangjak tong tongo hai se. Kintu borokni, borok nukya, nukpha nukya. Eka abo hai khe wngya ble, nwng samung bai se nwng abono samung khaimani bisingtwi se nwng bono tikhlai tumna nangnai. Kok kha hwnkhe kok kwbangma no phaio, norokbo nugo, norokbo sio, norokbo kisa riwi naidi bongni bisingo bo tamni tong. Oswng kok, hambai.